Hoy nos conectamos con el rock and roll, sus orígenes y su influencia en la música latinoamericana. Well, I heard the news. That's good to rockin' tonight. Well, I heard the news. That's good to rockin' tonight. El vocablo rock and roll tiene su origen en un término náutico utilizado por los marineros desde el siglo XVII. Rock hace referencia al movimiento hacia atrás y hacia adelante del barco, mientras que roll se refiere al movimiento hacia los laterales. Es muy probable que a través de las embarcaciones marinas que transportaron a los esclavos desde África a América, el término llegara a la música espiritual negra norteamericana en el siglo XIX. Y así se mantendrá hasta mediados del siglo XX, pues los únicos que solían hablar de rocking eran los músicos afroamericanos, especialmente los del género gospel. En ese ambiente, rocking significaba la posesión que se experimentaba en el rito religioso y a su vez aludía al poderoso ritmo musical de dicha experiencia. We're gonna rock. Let's rock. Come on and rock. We're gonna rock. All our blues away. Al referirnos a la época en que se inició el rock and roll en los Estados Unidos de Norteamérica, por lo menos una docena de canciones deben ser citadas. La primera de ellas, por ejemplo, Good Rockin' Tonight, inmortalizada por Elvis Presley en 1954 y que escuchamos de fondo. En realidad, esta canción vio la luz por primera vez en 1947 de la mano de su creador Roy Brown. Esa versión, por cierto, tenía más sabor a blues que a rock and roll. Lo interesante fue que por primera vez se hizo una parodia o burla del gospel, al fusionar lo espiritual de ese ritmo, pero con un rocking o forma de bailar no asociado a la tradición religiosa, sino más bien a lo profano y altamente erótico. I heard the news, there's good rockin' tonight. Gonna hold my baby tight as I can. Tonight she'll know I'm a man. Todavía se discute cuál fue el primer rock and roll que logró tal nivel de popularidad que hizo de este género musical uno de los más importantes en la historia de la música. De cara a esta interesante polémica, se presentan nombres de gran relevancia como Bill Haley, Chuck Berry o Little Richard. Sin embargo, preferimos quedarnos con Fat Man de Fats Domino, versión de 1949 que escuchamos de fondo. They call me the fat man, 'cause I wait till 1 pound. For the girl, they love me, 'cause I know my way around. También aún se discute quién utilizó por primera vez el término rock and roll para identificar a este ritmo pegajoso y bailable producto de la combinación del blues, rhythm and blues, country gospel, el pop tradicional, el jazz y el folk. Muchos de los entendidos en esta materia coinciden en decir que el disc jockey estadounidense Alan Freed fue el primero en hablar de rock and roll en su programa radial transmitido desde la ciudad de Cleveland, en Ohio, por allá por el año 1951. Y en medio de esta historia del nacimiento del rock and roll anglosajón, cómo y cuándo se expresa el espíritu latino, pues tendremos que esperar hasta 1958, año en que Ritchie Valens logró alcanzar fama internacional con su éxito La Bamba. Porque así como esta historia, hay muchas otras más. Una de esas la contaremos en nuestra próxima Conexión Latina. Nos escuchamos pronto. Produjo y narró para ustedes Rafael Estrada, certificado de locución 51412.